Je norok tini obo hai stall kaham, norokni phal nok manmani bagwi bobo hai ma tongkha, norok bwkha bo kisa kok sai khwnadi. Chini uansukma khe to belai khao khe to belai tongthokjakno, tamni bagwi hwnkhe chwng omo hai birgodi tongwi phaimani pore bo chwng omo hai stall kaisa manmani bagwi belai khe hambai ma yapharo, chwng kha tongthokjakno obo manmani bagwi. Tamo rok le phalnani hinwi uansugwi tongo o stall o? Abo ang uansukma gani bai ang xerox dokan achuknai, omo hai uansukjak, o jaga je ang project ano tai omo hai gana gini omo hai kwrwng bagwi omo hai achuknai hinwi ang uansukjak kha. Hinkhe nwng le tamo rok phalnani hinwi uansuk tongo o stall o? Ang uansukma khe o akran berama rok khe mwkhwtwng thaikichwng sabun rok. Kaham kheno kwlang mano bwla na? Mano ta. Hinkhe nini bumung? Ani bumung khe Monoranjan Debbarma. Hinkhe nini bumung? Ani bumung Montu Debbarma. Hinkhe nwng le tamo rok phalnani hinwi uansuk tongo o stall o? Ani khe ba cha dokan tei mairung rok, berma rok, omo rok phalwi tongo. Tabuk oro phalpai nai. Hinkhe nini sinimung? Santosh Debbarma.